Kixanpe wachb'il, kixanpe kojb'ixan, rik'in ri jun b'atz' chuqa' ri tijonel kojetz'an kojkikot, tiqetamaj ri kaqchikel, tiqetamaj ri kaqchikel, tiqetamaj ri kaqchikel, babe pa qajtijay taluwech. Tik'uluj rutzil iwuch qach'alal pa rub'i' ri kaqchikel cholchi, Rolando Gabriel Pichiyan rub'i' rïn, ja xtiqachüp ri qasamaj pa kaqtijay taluwäch. Niqoyob'ej k'a chi rïx xtiya' ta ri itzub'al, ri iwak'axab'al rik'in ri jun qatijonïk rere', mani ta yixk'ïx, mani ta e jun rub'än qa chiwäch, xtikamuluj ta, xtiroxmuluj ta ri tijonïk xtub'än ri tijonel chiqawäch. Wakami k'a niqaya' kan ramaj che re ri tijonel chuqa' ri jun b'atz' richin xtikik'waj rub'ey ri qatijonik chupan re ramaj rere'. Jun rutzil iwech iwonojel ri najin yojitz'ët chi iwachoch, chke konojel ri ak'wala', ixtani', alab'o', ri achi'a', konojel ri ixoqi' ri najin nikitz'ët ri taluwech, jun rutzil iwech iwonojel. Charly, jun b'atz, utz awech. At tijonel matyox utz awech rat. Utz matyox. Matyox k'a ri tijonel. Janila yikikot ruma yatintz'et apo. Yin chuqa' tijonel, yin chuqa' wakami yin nimajo' richin jeb'ël ta nab'än che ri qatijonik tijonel. Ke ri', ke ri', yin chuqa' janila yikikot yink'o pe wawe' kik'in konojel ri ak'wala' janila utz niketamaj ri kaqchikel ch'ab'äl. Un saludo a todos ustedes, una vez más estamos en su programa Kaqtijay Taluwäch, aprendiendo Kaqchikel en casa. Charly. Tijonel. A ¿Qué ver. nos traes el día de hoy, tijonel? Hoy, pues hoy vamos a hablar de los animales salvajes. Vamos a aumentar nuestro vocabulario aprendiendo nombres de animales salvajes. ¡Ja, tijonel! Eh, acá traje algunos dibujos para que podamos también relacionar el dibujo con el nombre en Kaqchikel. Eso quiere decir que esta vez no vamos a utilizar los subtítulos, sino solo vamos a tener que ver la imagen y al mismo tiempo identificar a qué nos referimos. Wakami, wawe' chupam ri jun peqës re' k'o jalajöj chikopi'. Chikopi' aj pa juyu'. Tijonel, tijonel, che k'o jun oxox. Manäq, re' jun kuk. Kuk. Ja, jun kuk. La jun chik. La jun b'alam. B'alam. Ke ri' jun b'alam, ri jun chik jun kuk. Kuk. Chikopi' aj pa juyu', ri kuk pa juyu' k'o rachoch. K'o chuq'a' che'. Chi ruq'a' che'. Ri b'alam pa juyu' k'o rachoch. Ja tijonel. Ruma ri' kib'ini'an chikopi' aj pa juyu'. Chikopi' aj pa juyu'. Ri pa kaxlan tzij animales salvajes. Viven en la selva. Niqatikirisaj. Mi niqakusaj ri kaqchikel ch'ab'äl. Tiwak'axaj, chuqa' titz'eta'. Pongan mucha atención y observen los dibujos, para que de esa manera ustedes puedan entender y comprender de lo que vamos a hablar en este programa, porque en este primer segmento solo vamos a hablar en Kaqchikel. Utz ke ri' jun b'atz? Ruma wakami niqak'ut apu achib'äl ri ak'wal k'o chi nutz'ët. Ri achib'äl y chuqa' nak'axaj richin nub'ij, Utz tikirisaj xa chanin nib'e ri ramaj. Ri nab'ey tatz'eta' jun k'oy. K'oy. Jun k'oy. Jun k'oy. Achike re'? Jun k'oy. Jun k'oy. Titz'eta'. K'oy. Titz'eta'. K'oy. Tib'ij, tiwak'axaj. K'oy. Titz'eta'. K'oy. Kami jun chik. Tiqatz'eta' na. Jun chik. Titz'eta' ri jun re' qalesaj pe. Re' kuk. Jun kuk. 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 Tab'ij kuk. Kami yin ninb'ij kuk. Kuk. Rat tatz'eta'. Ja, tatz'eta'. Achike re'? Kuk. Kuk. Tawak'axaj? Kuk. Wakami tab'ij. Kuk. Kuk. Keri' kami jun chik. Jun b'atz. Awetaman achike re'? Jun, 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 jun nimach'oy! Näq, manäq, man nimach'oy ta. Tzaqb'in chik. Jun tzaqb'in, tijonel. Achike nab'ij? Tzaqb'in. Saqb'in. Ja. Saqb'in re'? Ja, jun saqb'in. Yin ninb'ij kux. Kux. Ja. Kux, kux, kux. E kux. Ka'i' rub'i'. Saqb'in chuqa' kux. Ah! Ka'i' rub'i'. Chike ruma? Ruma k'o jalajoj taq tinamit, jalajoj rub'eyal niqab'ij jujun taq tzij. Por las variantes dialectales, es por eso que también contamos con variación en el idioma cachiquel y hasta podríamos decir sinónimos. Entonces por eso podemos decir que este animal se le conoce en el idioma cachiquel con dos nombres, ya sea Saqb'in o puede ser Kush. Creo que se les hace más fácil a los niños decir Kush. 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 Saqb'in. Ah, Saqb'in o Kush. Tib'ij Kush. Tib'ij, tiwak'axaj ka tiwak'axaj. Kush. Wakami tib'ij Kush. Kami rat tab'ij Saqb'in. Saqb'in. Wakami tab'ij Kush. Kush. Wakami rik'in li saqb'in yojb'e, yojtzolin yan pe. Vamos a un corte, pero regresamos para conocer más vocabulario. Kaqtijay taluwich. Tijonel, tijonel, tijonel. Wakami, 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 yin ninwajo' niwetamaj ch'aqa chik taq chikopi'. Utz, kan k'o ch'aqa chik. Ja, tiqalesaj pe ch'aqa chik. Wakami, re jun re', awetaman rat achike re'? Jun, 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 jun tigre! Ja, pa kaqchike ch'ab'äl niqab'ij, P'alam. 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 Kiri', p'alam. Tijonel, tijonel. Ja. La p'alam akuchi k'o wi wawe'? Pa taq k'echelaj k'äs wi. Pa k'echelaj. Pa k'echelaj k'äs wi. Kami re p'alam. Ja, p'alam. Tab'ij, p'alam. P'alam kacha', nijun niwak'axaj. P'alam. Ja, p'alam. Kami jun chik. Qatz'et jun chik? Naq, tijonel. Manaq. Ninojo' ri p'alam. Ninojo' ta a ri p'alam. Tiqatz'eta' jun chik y k'a ri' nqab'ij chik ri p'alam. Ja! Utz. Re'. Awetaman achike re'? Ah, naq, tijonel. Naq, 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 naq. Awetaman achike re'? Achike re'? Re'. Wuch. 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 Wuch o wuch. Wuch. Rik'in. Wuch. Tab'ij. Wuch. Wuch. Ja. K'o winaqi' nikib'ij wuch. Wuch. Ja. Xa xe chi toq nqatz'ib'aj niqatz'ib'aj wuch. Wuch. Ja. Tiqab'ij. Wuch. Wuch. Tab'ij rat. Wuch. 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 Jun wuch. Nawajo natz'ët. Wuch. Jun chik. Jun chik, jun chik, jun chik. Re awetaman achike? Ja! Achike re'? Jun koj. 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 Tawak'axaj. Koj. Koj. Wakami tab'ij rat, achike re'? Koj. Ja. Koj. Jun koj. Jun koj. Ka'i koj. Nak, xa xe jun. Jun. Jun koj. Jun koj. Ja, tijonel. Kami jun chik. Tatz'eta' re'. Ja! Jun kumätz. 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 Tab'ij, kumätz. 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 Achike re'? Kumätz. Tab'ij, tab'ij pe rat, yin nijun niwak'axaj. Kumätz. Ja. Tab'ij? Kumätz. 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 Niqatz'et jun chik? Ja, tijonel, ja, Jun tijonel. chik. Tatz'eta'. ¡Ey! Tatz'eta'. Masat. Ja. Tatz'eta'. Achike re'? Masat. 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 Tijonel, tijonel. Ja. Yima kaxan chinkib'ij chqa chire. Kej. Kej. Ja. Ka'i rub'i'. Masat. Chuqa' niqab'ij kej. Kej. Masat. Ja. Masat. Masat. Tab'ij. Masat. Y chuqa' tikirel niqab'ij kej. Masat. Ja. Masat chuqa' Kej. kej. Tab'ij kej. Kej. Ja. Kej. Tijonel, tijonel. Ja. Ya tamachi ri kej, jari ri caballo. Ja, keri'. Chuqa' keri' nimix chire. Kej, jari' ri caballo pa kaxlan tzij. Ja. Kami jun chik. Najo' natz'et jun chik? Iqal, iqal. Ja, nab'ey nib'en jun jun tab'ila'. Rik'in jub'a' nab'ij. Achi'el tz'i'. K'o rachoch pa taq siwan. Niwi'in chaq'a'. Achike ri'? ¡Ey! Jari utif. Utif. Ah, jari'. Tatz'eta'. Jare'. Utif. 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 Ja, utif. Tab'ij? Tab'ij jun b'atz? Utif. Utif. Tiwak'axaj, achike nub'ij ri jun b'atz? Tiwak'axaj. Tab'ij? Utif. Utif. Wakami tib'ij rïx. Utif. Utif. Utz. Kami jun chik. Jare' ruk'isb'äl. Achike re'? Jun, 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 jun. Allin, tijonel. Allin. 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 Ja. Allin. Keri'. Allin. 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 Tib'ij rïx. Tikamuluj, tib'ij, kapaj oxpaj, tib'ij. Ja, chin kirin k'ojekan pan iwi'. Allin. Achike re'? Allin, tijonel. Keri'. Allin. Allin. Ja. Tib'ij. Allin. Keri'. Wakami jun b'atz. Yin nijun nik'utuj chawe. Tak'utuj, tijonel. Achike chikopi' xawetamaj kib'i' wakami? Wakami, wakami. Xinwetamaj ri palom. Ja. Ri kux. Kux. Ri kej. Kej. Ri, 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 k'oy. K'oy. Ja. Chuqa' ri utif. Utif. Ay, k'o ch'aqa chik ri ri chike más xab'ij tijonel. Xqab'ij ch'aqa chik Ri chikopi' ri e k'o pa taq juyu', achi'el ta ri kuk. Kuk, kuk, kuk. Xqab'ij qa chuqa' ch'aqa chik chikopi' achi'el ri kux, chuqa' niqab'ij saqb'in. Ja, tijonel. Ja, wakami toq yojtzolin pe niqab'än jun etz'anem kik'in ri ak'wala' e k'o chik kachoch. Utz ke ri', wakami yojb'e, ja yan re' yojtzolin pe. Utz, tijonel. Jo', jo'. Kaqtijay taluwich. Esta bolsa es mágica. Jun b'atz. Wakami ninjäq nel pe jun achib'äl ruyon. Rat yato' ri ak'wala' chi nikib'ij achike ri'. Ja, yin nik'utuj achike chikop re' y rije' k'o chi nikib'ij pe. Rat yato'. Utz? Bien, traten entonces de identificar en idioma cachiquel cada imagen que aparezca y ustedes tienen que decir qué animal es. Yo les voy a preguntar qué animal es y ustedes tienen que decir en cachiquel qué animal es. Pero no lo van a hacer solos. Jumpats nos va a ayudar. Man wetaman ta. Tqak'utuj, tijonel. Utz tik qak'utuj. Achike chikop re'? Yin wetaman, tijonel, yin wetaman. Tab'ij. Jun kumätz. Kumätz. Ja', utz. Kumätz. Kumätz. Wakami. Jun chik. Jun chik. Tiqatz'apij y k'ari' nqajäq chik. Utz? Ja', tijonel. Tiqajqa junan. Jun, ka'i', oxi'. Achike chikop re'? Achike chikop re'? Achike chikop re'? Achike chikop re'? Kuk. Kuk. Jun kuk. Jun kuk. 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 Utz. Kuk. Wakami jun chik nawajo'? Utz k'a, tiqatz'apij y k'a ri' nqajäq junan. Jun, ka'i', oxi'. Jun achikela, achikela, ak'wala, ak'wala, achikela. Achike la'? Achike la'? Achike chikop la'? Ya, koj xecha'. Koj. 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 Jun koj. Ja'. Utz. Utz. Koj. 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 Wakami jun b'ey chik. Jun chik. Kinato'. Jun. Ka'i'. Oxi'. Oxi'. Chikela, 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 chikela. Achikela. Chikela. La jun ayin. Ja. Ayin. Ayin. Tib'ij ayin. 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 Ke ri'. Ayin. Ayin. Jun ayin. Jun ayin. Jun chik, jun chik, Jun chik, jun chik. Utz, jun chik. Qajlaj jun b'ey chik. Jun, ka'i', oxi'. Oxi'. Ya la juna wetaman chik achike. Rat awetaman. Ja. Rije' ketaman rije' tiqak'utuj. Achike la'? Achike chikop la'? Ke'ato', tab'ij apo. Nale' jun saqb'in. Saqb'in. Utz. Saqb'in. Achike jun chik rub'i' ri saqb'in? Kux. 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 Jun kux tijonel. Ke ri' jun saqb'in chuqa' niqab'ij jun kux. Nitaqel jun. Aqitzij k'o wachb'il kirirub'i. Ah, qataqa jun rutzil ruwach. Ri tata Audelino Saqb'in. Qataq jun rutzil ruwach ri tata. Ape k'o rachoch rija'? K'o Iximche. Ah, Iximche, ah, Iximche ri tata Audelino Saqb'in. Qataqa jun rutzil ruwach kela Iximche. Ja rija' xuya' ri nub'i'. Aqitzij. Utz. Matiox k'a ri'. Wakami jun chik. Nawajo'? Utz k'a. Jun chik. Jun, ka'i', oxi'. Chkela, tijonel, chkela, chkela. Yin man nib'ij ta chkela, tikib'ij rije'. Rije', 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 rije'. Achike la? Achike la? Chike xkib'ij? Utif. Utif. Jun utif. Utif, utz. Ja, tijonel, Utz utif. xb'ij. Re, jun utif. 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 Wakami ri ruk'isb'al nawajo'? Ja, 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 Utz k'a. ja. Ri ruk'isb'al. Jun, ka'i', oxi'. Tatz'eta' la wuch. Jun masat chuqa'. Chuqa'. Xe'ta jun chik. Ayin. Chuqa' jun kuk. Xe'el pe konojel, Konojel xe'el pe. Konojel, konojel. Tiqatz'apij, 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 tiqatz'apij. Iqal, iqal. Kela. Ja, tijonel. Ja. Bien, pues esperamos que ustedes realmente pues, se lo hayan aprendido, que esta clase haya sido dinámica, divertida y pues todavía tenemos más programas y más contenido que desarrollar porque el idioma cachiquel es complejo y hay mucho que aprender. Así que los invitamos para que puedan seguir viendo el programa acá en su canal. Ja, yoqpe, yoqch'ayachi. Yo soy en sí. Kirika. Rin ratrija roj rix rije tiqetamaj rikakchikel. Rin ratrija roj rix rije tiqetamaj rikakchikel. Kixampe bachb'il, kixampe kojb'ixan, rik'in rijun b'atz chuqari tijo. Nel kojetzan kojkikot, tiqetamaj rikakchikel, tiqetamaj rikakchikel, tiqetamaj rikakchikel, babe paqajtijay, taluwach.